Литературни ГӀалгӀайче дехох шо, хьамсараш, моаршал да шуга. Литература эггара говзаме дола Ӏилма да. Из са къамаьл дац, массане оалаш да. Тахан шун теркамга шоана малув хоза, дика чулоацам болаш литературни ГӀалгӀайче дӀахо хьогйоагӀа. Тхо йолча енна хьаше Талнаькъан Радимхан. Цо тохкаргда аз тахан Ӏодешаргдола дукхагӀа дола дувцараш. Радимхан, маьрша йоагӀийла хьо. Вай хьалха дийцача тайпара Чехкнаькъан СаӀида дувцар да вай тахан дешаргдар, «Хьатоане» яхаш. ТӀаккха массанена дукха дезаш, наха тамаш еш дувцар да из. ХӀана аьлча, вайна дунен чу ца хезача тайпара долча сардаме латт из цӀа дале. ШоллагӀа дале, уж сардамаш тхьовра мишта яхад, хӀанз мишта яхад, мишта доах, наха вӀашка оттаергдолаш, цхьа хоза куцаш долаш оттадаь дувцар да ер. ТӀаккха беламе дувцар аьннад цо онах. Ховргда-кх вайна ер беламе дий. ЛадувгӀалаш. Вежарий, йижарий. Иштта хьатоане, новкъостий, товарищи. Шоана Дала дика дувцаргаш, шо дикаца дукха дахаргаш. Со Хьатоане, СогӀапчара ва. Байг я са цӀи. Лоацаргья из, пхьи ди цӀог миссел мара яц. Са даь цӀи Хьатоане яха хиннаяц. ЧӀоби яхаш хиннав из. Эрсий меттала йизза сай цӀи яккха со велча, из хул Байг ЧӀобиевич. Это, конечно, Хьатоане оалаш ма хилар, не звучит. Жугте со валаре-м, Хьатоане хувцаргма ярий аз из. Цар атта укх хувц шоай цӀераш. Цукерманах Сахаров оал Хьатоане, Моисеевах Морозов оал. Со хӀаьта гӀалгӀа ва. Цудухьа де хӀама дац. Со вац Хьатоане, сай тайпах вала йиш йолаш. Цхьаволчун цӀи хул Шера, Йоккха, шозза, кхозза вӀаштӀардаь цӀенош миссел. Царех ва Хьатоане са лоалахо. Цун цӀи аьлча, из ва Къахьарма, Ӏадал Вахьаб, Лоам Орсанкъий виӀий воӀ, Ӏадал Къоасам. Мишта хет шоана? Алхан-Чуртский канал миссел йий? Яха. Ше ваьха тена саг ва из. Со хӀаьта цхьа мискинг ва, зӀамига ва, лохий ва Хьатоане, сай цӀерага хьежжа лоацаргья ва Хьатоане. Вешта со-м из дувца валацар. Со дувца валар-м кхыдар да. Лоацца аьлча, во саг ва Ӏадал Къоасам. Сов хьакхашта ва из Хьатоане, тӀехваьнна кура ва Хьатоане, бехкаш доахаяьй. Дукха да уж-м Хьатоане. Цкъаза водар вӀалла ала йиш йоацар, оал цо. Аз са детт, са а диттад Хьатоане. ХӀаьта тахан хиннар сатоха йиш йолаш дацар. Из хаьдар шоана. Кхы аз са деттаргдац. Тха цӀи етт, шин минута, духхьал шин минута шоай хьажкӀий беша баьннаб яхаш, сардам баьккхар яй сона цо. Ирча, бӀеха сардам. Сай корта бӀогара беча санна хийтар сона, из сайна хьахезача. Цо аьлар: «Хьакхийца воаллал хьа 30, 40». Уф, вай, чӀоагӀа Ӏаламате, чӀоагӀа хала хийтар сона из. «Э», аьнна тохадалар са дог. Аз фу яхилга да? 30, 40 яхилга. 10 аьнна даларе а, Хьатоане, 20 аьнна даларе а цо. ТӀаккха-м, конечно, как-нибудь сатоха хьожаргвар со. Цхьабакъда цо 30, 40 аьлар, аз из цунна дотаргдац. Сардам юхабаккха венавар со Хьатоане. Оалаш ма хиллара, на месте, не отходя от кассы. Цхьабакъда дагадоагӀий сардамаш дезача хана? ЦаӀ-м дагабена бар сона. Со ала венавар, царгаш лаза аьнна, денна уж тоае лораш болча ах везал фу хьа аьнна. Цхьа моллагӀа-м бац бий сардам. Цхьабакъда из сардам аз баьккхабар аьнна, со цунца нийслацар. Цу духьа сай даь-веший воӀ ТӀоха волча вахар со. ТӀоха, аьлар аз. Вайна эхь даьд. ХӀай, ур ийккхар ТӀоха. Из малав вайна эхь даьр? Шалта хьахьаккха корта хьабоаккхаргба, дий хьона. Топ Ӏа тӀа ма еттаргья, дий хьона. Пулемёта-м даьр еттаргья, дий хьона. Малав из? Безобразие, понимаешь? Сабар, сабар, аьлар аз. Безобразие-м, конечно, нийса яхар. Цхьабакъда топ, шалта эшац хӀатоне, пулемёт эшац хӀатоне. Цул тӀехьагӀа: «Так, тихо», — аьнна, соцаваь, айса дена гӀулакх дӀадийцар аз. Гарри Каспаровс шахматех ловзаше Ӏохайча санна, шинна кулгаца корта хьаллаьца, уйланга вахар са даь-веший воӀ. «Так, дий хьона, хӀанз ладувгӀалахь сога», — аьлар цо юххера. «Вай фу дергдий? Ши сардам юхабаккха беза Ӏа цу сий доацача мунакъапа. ТӀаккха, дий хьона, нийслу вай». «Интересно получается», — йоах аз. «Цо баьккхар-м бизза сардам ма бий, а валла ца хеза сардам. Хой сона цу тайпара сардам баккха?» «Ха деза, дий хьона», — аьлар ТӀоха. «ГӀалгӀашта юкъе лелаш вац хьо. Мегаргда, дий хьона, вешта ховраш дагадохав вай. Раьза вий хьо?» «Раьза ва», — йоах аз. «Ещё бы». ТӀаккха цо йоах: «Масала, со хьа моастагӀа ва хьона, сардам баккхал сона». «Мегаргда, — йоах аз, — хьо сона эгӀаз ма волахь». «ЭгӀазгӀоргвац, хьабаккха Ӏа. ТӀаршинга балба хьа герга корта», — йоах аз цунга, сардам баьккха ТӀохага. Цун корта-м иштта ма барий, тӀаршинга баьнна. «Нийсса хинна устӀашка вахача, юхьӀаьржа хийла хьа», — йоах аз. «Шаккхе бӀарг болба хьа», — аьлар аз. «Кулгий кахадийла хьа», — аьлар ТӀоха. «Гирц даьнна хьакха мо мара паргӀата ма валва хьо», — аьлар аз. «Дала даькъаза воаккхалва хьо», — юха аьлар ТӀоха. Цу хана цӀагӀа хьачуяьннача ТӀоха нанас: «Фу сардамаш доахаш доахараш? Ай, эгӀадаьд шо», — аьнна, соцадаь децаре, тхо геттара гаьна довла лаьрхӀадар. «Вай доаха сардамаш пайдана дац», — аьлар аз. «Уж шиморгаш берашта ма хой». «Дий хьона, — сона пӀелг хьатӀахьекхар ТӀоха. — Сона хов Ӏа фу деча бакъахьа да. Ӏо вай юрта йисте базара Ӏа тӀехьаваьннача, дий хьона, цхьа йоккха саг ех. Купи-Мат я цун цӀи. Цо санна чӀоагӀа сардам баккха ховш саг вац, йоах, вай юрта меттел, вай ерригача республике. Хьо, дий хьона, из йолча ваха веза совчех. Ӏа кӀезига дукха ахча хьа милга лой, дий хьона, цо Ӏомавергва хьо беза сардам баккха». «Из фу купи, фу мат я хац сона, цхьабакъда Ӏа яхар-м дергда аз», — аьнна, тетта хӀатоне из йолча вахар со. Из хиннаяр хьона, как сказать, показать, оалаш ма хиллара баба известная. Сразу, дий хьона, хьакурир сона из. Дика юххе ши кхалсаг латтар, цӀогӀарча детташ, вӀаший лувш. ЦаӀ йиткъа лакха саг яр, шулкъан санна сийна ши бӀарг болаш. ШоллагӀъяр хӀатоне дегӀа лохга йолаш, бургаца мо герга юхь йолаш яр. ЛакхагӀъяр Купи-Мат я хьона, лохагӀъяр Сакинат я хьона, аьлар сога тикат баьхкача наха. Фуд хьогӀ акхар къувсар аьнна, кӀеззига со Ӏа юххе вахача, сона хьахазар цар дувцар. Дувцар аьлча, даггара шоайла вӀаший лувш, сардамаш доахаш бар уж шиъ. Юхасацар со, кхы ӀотӀаваха тоам ца хеташ. «Сийнача цӀерагӀа йоагийла хьо», — оалаш хезар сона Сакинат. «Дала цигара ма йойла хьох», — юха аьлар Купи-Мат. «Тахан сох кхеччул шат Ӏокхийта дин бехк бийна хьай цӀагӀа йиса ялар хьо», — сардам баьккхар Сакинат. «Кхуврчара аьшкал санна екъа хийла хьо, ди детта юкъен къаьна поп санна юкъен юсийла хьо», — сардамаш юха хьожадар Купи-Мат. «Хьай коа кхаччалца маьрша гӀойла хьо, коа тӀа яьлча, хьай нана деннача кхоачийла хьо, цӀагӀа чу яьлча, хьай воша, йиша деннача кхоачийла хьо», — цӀаькха сардам баьккхар Сакината, астагӀфируллахӀ. «Со коа кхаччалца маьрша гӀойла хьо, — аьлар Купи-Мата, — со сай коа кхаьчача, коа карт яьлча, юрта магӀа ягӀа, юрта эгӀа ягӀа маӀанги гударгаш унноной хинна чулелхийла хьона. Южаш бола мотт каша хилда хьа, тӀабола гӀургӀа мерший хилда хьа», — аьлар Сакината. Арахьара доагӀа во Нийсвенна доагӀалда хьона, цӀен юкъе доагӀа во нусенна доагӀалда хьона, аьлар цар дӀахо. Шоайла. Сай дагахьа «АстагӀфируллахӀ» яхаш, цецваьнна латтар со царна бӀарахьежаш. Сона цхьаннахьа а ер дегӀ доаккхаш хезадацар цу тайпара кӀоарга чулоацам бола сардамаш. ХӀанз хезараш са гӀулакха сов да, хӀаьта тоъаргдолаш да аьнна, дӀаваха венавар со. Цхьабакъда цӀаьхха сох бӀарг кхийтта согахьа хьажар Купимат. «Яй, латтар, хьона фу деза?» — тӀачайха йистхилар из сога. «Кхалнаьха къамаьлашка ладувгӀаш латтаргвац хьона мег вола къонах». ЦӀарчоа цӀийвелар со, хӀаьта цул тӀехьагӀа сразу, как сказать, показать сай денал ура оттадаьд хьона, Купимат, аьлар аз. Бехк ма баккхалахь, со-м хьо елча венавар, хӀаьта. Сакинат, тхо вӀаший шозза йистхилалехь, иккха дӀаяхар. Со цига нийсвенна гӀадъяхача санна, хетаргахьа кхоачаденна хила дезаш дар цун сардамаш. ЦӀарчоа аз соце енар Купимат. ТӀаккха хӀанзарчоа дӀайохийтаргья хьо аз аьлча санна, цунна тӀехьа кулг лостадаь, сона хьатӀаийрзар из. «Фу деза хьона, хӀаьта?» — хаьттар цо, со бега воаккхаш. «Купимат, — аьлар аз, — хьона дукха сардамаш хов йоах. Хьо санна, хӀаьта, чӀоагӀа сардам баккха ховш саг укх юрта меттел, юрт аьлча, ерригача республике яц аьнна хеза венав со. Цудухьа хьо йолча са вар да-кх со укхаза латтар. Сона, хӀаьта, безар цхьа боккха, чӀоагӀа ира, гӀебагӀа санна дегӀа юкъе гӀолла чакхбаь бола сардам. Ахча лургдар аз хьона, Ӏа дӀадийхар». «ХӀай, — цӀогӀа техар Купимат, — сона хов йоах сардамаш. Кхы саг вац йоах со санна уж ховш, чезе кхерчел, из хьога аьнначун. ХӀанзалца дунен тӀа яьккхар мисел ха йоаккхийла цо, са узаш меттауллаш. ЦаӀ мара воаца воӀ венна вусал из». ДӀаьха дар сардамаш. «ХӀаьта хьо вий, хьо? Из къамаьл дахьаш со йолча вена хьо, хьо», — хьатӀаийрзар из сона. «Даьла духьа, Даьла духьа ма баккхалахь сона сардам», — шаккхе кулг Ӏийдаь дийхар аз Купиматага. «Хьахьий, е ахча да хьона, со вода. Со вахар. Со вац хьона». 50 тысяч сона дӀакара а тесса, дӀаиккхар со. Мух санна масса водар со, цо сайна сардам баккхар кхераш. ХӀаьта а масех сардам тӀехьабайтар сона Купимата. Уф, вай, кӀалхарваьлар со хала, Даьла дикаца. Се цӀакхаьчача кӀеззига салаӀа меттавена, тӀаккха хӀаьта куришкизза шийла хий менна, Ӏаддал къоасам волча вахар со. Татта коача а ваьнна: «Ӏаддал къоасам! Ӏаддал къоасам! Ва Ӏаддал къоасам!» — аьнна, кхайкар со. Сиха араваьр са лоалахо, аз деттача цӀагӀо корзагӀваьккха. «Со ва, со ва, Ӏаддал къоасам! Фу даьд цига? Фу хиннад цига? Фу цӀагӀа да Ӏа деттар? Котаме унах хьо валарг?» — яхаш, сога луъ а лувш, коатӀаваьлар из. «ДагадоагӀий хьона, — аьлар аз, майрра цунна бӀарахьежа. — ДагадоагӀий хьона, Ӏаддал къоасам, Ӏайха сона сардам баьккха?» «ДагадоагӀа, дика дагадоагӀа. Баьккхача фуд? Аз-м хӀанз а баьккхар хьона сардам, кхы а боаккхаргба сай безам бале. Хьо мара вий из? Юха сога ле волавалар, Ӏаддал къоасам». «Иштта дале-м хьа болх аз бергба хьона», — аьнна, чӀоагӀо йир аз. Бахийтар аз тӀаккха сардам. Сардам, сардам бар из. Ши бӀарг тӀа а баьнна, волавалча санна латтависар са лоалахо из дӀахезача. Аз аьлар: «Дала, гӀаш Магадане ваха везаш, боккха бала бахьаш доагӀалда хьона кхоанара ди». Цига ваха аьнна араваьлча, шоай коарча коанаӀаршта Ӏокхоаччашехь, кит ятӀийла хьа. Из яттача еррига чураш лаьтта Ӏояха, из шинна когах хьерчаш Магадане дӀакхаччалца дӀагӀолва хьо, цӀакхаччалца юха воагӀалва хьо, тӀехьара дӀа ца доалаш, ца хадаш леташ жӀалеш хилда хьо. Эйшшехь, Иккхар из дӀахезача Ӏаьдал Къоасамга. Эйшшехь, кертах тас кхийттача санна, ваха цӀагӀа чуиккхар из. ВаллахӀи, дер, бакъ ма да шоана хьатоане. Цу хана денз шийна хӀама тохар кхера кӀазилг мо. ЦӀарчоа сона бӀарахьежа мара, сога йистхила ма вахьацар шоана из. Иштта дӀадаьлар тха дов, хьатоане. ХӀанз тхо тайна даха. ДӀачухьача долхаш. Купимат дагайоах сона наг-нагахьа, хьатоане. Из йоагӀаш жеча гаьннара юстара-м воал со. Цох кхераш, хӀаьта дукха яха хилар из. Из хиннаяцаре дов нийслацар са. Ховш да-кх из, хьатоане. ХӀаьта шо, сога ладувгӀаш дагӀа шо. Шоана баккха сардам болаш ва со-м. Ше морг кхы боацаш бар, хьатоане. Вешта боккха бац аз шоана сардам. ХӀана аьлча, шуца дов дац. Цудухьа, хьатоане, ловца боккха ба аз шоана. Сийнача форда тӀа аьшка хи баллалца дахалда шо. Хьатоане, иман беркат ма эшалда шун цӀагӀа. Хьатоане, со вахар, хьатоане, Ӏадика хийла шун, хьатоане. Радимхан, ер Ӏаламате ала цхьаволча наха сакъердам хургболаш, вокхарна хьехам хургболаш дувцар да ер, деций? ХӀанз СаӀида дукхагӀча даькъе фу дагадеха, фу дагалаьца яздаьд аьнна хет хьона ер? СаӀида тӀехьарча хана цо яздеш долаш дола хӀама лела вайна ма хой, вай республике, вай гӀалгӀашта юкъе, вай наха юкъе латташ долаш дола хӀамаш яздора цо из хьаийце. Цох яздаь из, цун драматурги вай хьаийцача, тӀехьарча шерашка хинна йолаш йола «Справка» яхаш дола цун пьеса, кхыдар а, цхьацца долаш дола хӀамаш, мераш а хьаийцача, масса йола жанраш тахка ма варий из. Масса долча юкъе, къаман юкъе латташ дола хӀама долаш санна хетар. Шийна хеза, шийна бӀаргадайна долаш дола хӀама, ший говза йоазонхо хиларга хьежжа, цо из хоза наха дӀатӀаэцаргдолча, наха юкъе дӀатарлургдолча тайпара хоза хьанийсаде, хьатоаде, вайна юкъе латташ дола хӀама. Цо иштта Ӏояздеш санна хет сона хӀанз. Ирзен болаш саг вар из, веций? Из цкъа лата, вайна ма хой, из мел хилча хана дийша, яздаь, масса йолча литературни жанрах кхоллам болаш яздаь, цох хоза дика лар йихе йита саг ма вий. ТӀаккха цу СаӀида яздаь долаш дола хӀама, зӀамига дар, доккха дар, стихотворени яр, пьеса яр, дувцар дар, наха чӀоагӀа кхетам луш хӀама да из. СалоӀам болаш. СалоӀам болаш да, кхетам луш ба, сакхетам лакхбеш да. Сона хетар иштта цу СаӀида. Цудухьа ва из воккха кхоллам хьаийцача. Воккха йоазонхо ва. Сона-м вовза ма вовзарий из, тхо долча редакце каст-каста воагӀаш, шийна ховш дола хӀама тхона хьалхадоаккхаш вар из. Сона вовзар СаӀид, Дала цигара моттиг тоайойла цун, тха гимназе со балха йолча хана оаха каст-каста декада йолча хана, цхьацца кхетаче йолча хана хьавехаш вар. Цо оалаш дола дош чӀоагӀа хоза оалаш дар. ТӀаккха е йоазув сен духьа даьд цо? Шийна мел дола сардамаш шийна ховраш, наха ховраш гулдеш. Сона хетаргахьа, сардама ирчал наха довзийта аьнна деш санна хет сона из. ХӀанз из сардам хьахозаш вагӀаш вола саг, цу тӀа из Ӏобийша волаш вола саг, цу хӀатонен хиннар хинна кхы сардам боккха боацаш, ловца мара боккха боацаш, ший багах из ад доацаш, из юхаваргволаш санна хет сона. ЧӀоагӀа хьехам болаш дувцар да лоаца. Валлахьи, хӀама деце из, Ӏадал Къоасам юха ма ваьккхавий цо, Ӏадал Къоасам сардамаш юха ваьккхав цо, из мел кхераме да шийга из хьааьлча, кхетадаьд цо. Цо кхетадаьча тайпара, уж дерригаш хьагулдаь, цхьана уж хьахезача, чӀоагӀа унзара хӀама да из. Сайна хетар ала аз хьога? Ала, Лейла. Сона бакъдар аьлча, машар лелабе шоашта юкъе. Хоза хилийта шоашта юкъера. Доккха хӀама дац хьона цо даьр, бежан чудоалаш хул, бежан ма дий из, мотт мича хул цун. Цу тӀа гӀолла сардам баккха безац, ле везац. Вахар иштта-вешта лоаца да. Гаргара нах санна шоайла боча хила беза лоалахой, вай деррига къам, вай дукха нах дац, яхаш санна цхьа хьехам ба цо беш бар, аьнна хет сона. Хьехам ба цо беш бар, бакъдар аьлча. Ше леладеш дола бежан наха къа а хьегаш, дӀа а ювш, ле а еш, тоаенна, Ӏооттаяьча беша, цкъа из бежан дӀачухийцачул тӀехьагӀа кхы цига ахкан хьийга долаш дола къа цхьан сахьата довргдолаш да, тӀаккха из, иштта, из геттара корзагӀваьнна, хала хийта, хала хийта. Ма баьккхабий цо из сардам, ворхӀаннена, бархӀаннена аьнна доацаш, 38-га кхаччалца, укхунна а ший даьр харцахьа хетаргда. ХӀанз вайга хьожаш багӀача наха дика зизийна из хӀама цу сардамех лоралургба аьнна хет сона. Тахан латтача, хӀанз бешамаш доахан, кхы дукха чудаьнна из беш йохаерге, дӀаювш дукха нах бацар, беш дӀаювш дукха нах бацар, Лейла. Бакъдар аьлча, хоза араваьнна, балха воде, деша воде, дӀаводаш вола саг цӀаьхха цу юхегӀолла тӀехъиккхача, машено цицкъаш теха, барзкъа бӀаьхдаь, цо е дом теха, из дича, хьадагадох, хӀаьта, алхьамдулиллахӀ, вай бусалба хиларах, ший бусалба дог чудоалачо, Дала кхетаволва хьо, маьрша гӀолва хьо, аьле, тӀехьа ловца боаккх. Иштта цу хӀатоне баьккха болаш бола сардам дагабохийташ хӀама хӀанз тахан машенашта багӀачар лелам ду вай. Царна из кхетам хургба аьнна хет сона. Дала мукъ лахь. Тха цӀен юкъе тха боккхийча наха дукхагӀча даькъе оалаш дар: Дала тоаволва хьо, Дала тоайойла хьо. Цхьабакъда цо тӀатоӀадаь из аларах, цу юкъе цунца чӀоагӀал йолга а, хье тидаме хила везалга а ховр хьона. Оаз лаьгӀо хиларах а, лакха хиларах а. Цхьабакъда оалаш долаш дола хӀама хьакхаштал йолаш е, эгӀазал йолаш е, шоайла нах эгӀазгӀа болаш е ма алацар вай боккхийча наха. Вай боккхийча наха чӀоагӀа лорабора нах. Вай боккхийча наьха нахацара лоархӀам чӀоагӀа бар. ЗӀамига вале, воккха вале, из да из вай гӀалгӀай эздел яхар. ЗӀамагӀчун хьехам бе, воккхагӀвар лархӀа, зӀамагӀчун, зӀамагӀчох къахета. Цхьаькха-м да, мел чӀоагӀа хьувзабаь бувц цар гӀалгӀай мотт. Бувций цу сардамашца? Мотт чӀоагӀа бувц. ЧӀоагӀа бувц. Цунах, цун баркал долаш хӀама да ер. «Сийрда дар хьа лер» яхаш я цо Чахкиев Капитона хетаяь я стихаш. Хьажал, ер чӀоагӀа сурт хьокхам болаш я. Хьо вар поэт, къонах вар хьо, сийрда дар хьа лер. Марсо зӀирг мо заман херхо вахар хоададар. Дакъа денна вар хьо Дала, хьаькъал денна вар, велча кашта цхьа дош ала венар мала вар. Дийна волаш лоархӀаш вацар, велча оалаш дош а дацар, хаьдар вахар ди 20 дай. Иштта даьха датий вай. Ер-м духхьал Капитона доагӀаш дац хьона. Вайл лерхӀаме хила йоах цо. Дика вар лархӀа йоах. Во вар Ӏомаве. Хьажал, дукха йоккха яц из стихаш. Йоккха кӀоарга чулоацам болаш. Дог тохадолийта. Мел атта Ӏоэшалуш. БӀаргех хий доалаш. Е. Тахан цу Капитон мугӀаре дукха ма бий вай, иштта къона болаш дӀа а баьнна. Албаков Жабраил, Чахкиев Капитон, Ахильгов Микаил. Ахильгов Микаил, кхы воккха воацаш Бериханов Жабраил. Иштта дӀабаьлар уж кегий нах. Дала гешт долда царех. Цар дита саг хӀанз сона хетачох, вай гаргара вале, лоалахо вале, везаш вале, балха новкъост вале, саг дийна волча хана лархӀа везалга. Вахар из эза латта тай, сиха из тай хадаш хилалга. Дийна волча хана ха вахар, вар, йистхилар а, дог хьастар а, саг дийна волча хана хила беза цунцара лоархӀам. ТӀаккха дӀаваьнначул тӀехьагӀа, Капитона-м хӀанз гӀалгӀай къам мел дахача хана, гӀалгӀай литература дийна мел долча хана, дийна хургволаш саг ва. Но вайна чӀоагӀа хьокхам ба из, масал да из. ЛоархӀам мишта хила беза нахаца. Аз иштта кхетаду из. Хоза этта мотт ба, беций? Мотт хоза ба. ФадимаӀ яхаш я ер. Даиман, даиман хургьяц хьо, ФадимаӀ. Даиман, даиман хургвац со, ФадимаӀ. Цхьабакъда вай безам, ФадимаӀ, бахаргба, бахаргба даиман. ФадимаӀ, ФадимаӀ, ФадимаӀ. БӀаьсти йоагӀа ший тайпара, ший тайпара да цун куц. Зизашца дӀаийний ара ховха, кӀаьда, сийна боц. БӀаргашца Ӏа седкъий ала, седкъий дошо сердал лувц. Дог, хьо дека, ловза Дала, дего тховсар сога дувц. Даиман, даиман хургьяц хьо, ФадимаӀ. Даиман, даиман хургвац со, ФадимаӀ. Цхьабакъда вай безам, ФадимаӀ, бахаргба, бахаргба даиман. ФадимаӀ, ФадимаӀ, ФадимаӀ. Села сат да ара декаш, нокхараша деллад зӀу. Хьахоз вӀаший кхайка лекъаш, цар мотт сона дика хов. Со-м даьннад хӀара зиза, со-м яьннай хӀара ткъов, тӀаккха алал дукха езар, сога я хьо хӀана гов? Даиман, даиман хургьяц хьо, ФадимаӀ. Даиман, даиман хургвац со, ФадимаӀ. Цхьабакъда вай безам, ФадимаӀ, бахаргба, бахаргба даиман. ФадимаӀ, ФадимаӀ, ФадимаӀ. Со цецъяьннай, Арзимхан, хӀанз укх дешашта мукъам билла, оаз йохийташ, е тайпара хӀама нахага хӀана даьннадац хьога, аьнна хеташ. Ер-м дӀаоалаш илли санна хӀама ма дий, деций? Да, да, из-м илли. Безаман илли да-кх? Дукха, кхы дукха хӀама ца эшаш, кхы дукха тоаде ца дезаш ца да. Мукъам, композиторо ший мукъам тӀабиллача, кийча долаш дола рифма, ритма дӀаалар, кийча илли да-кх из. А чулоацам? Безамах долаш дола илли. Чулоацам мел хоза ба? Чулоацам кӀоарга ба. Цхьаккха доастам, эсала, ца товш хӀама юкъе ца доаладеш, ший дега чура йоагӀаш йола оаз я вайна цо хьахозийтар. Безам бахаргболга, хургболга вай дӀадоале а, лар юсаргйолга вай теша ду цо ший дешашца. Йизза гӀалгӀай цӀи я из? Йизза гӀалгӀай цӀи я. Фади ца оалаш. Мел боккха лоархӀам ба цун ший езача йоӀаца, гӀалгӀай йоӀаца. ФадимаӀ яхаш. Сий деш да из, деций? Сий деш, лоархӀам беш да из. Цхьа боча яьккха а доацаш. Бочал-м дар чӀоагӀа ма яр онца. Бочал яле, цхьабакъда цхьа хоза къайла я-кх, деций, цхьа хоза къайла бочал. КӀезига зӀамига ца деш, Фади аьнна доацаш, Фадик аьнна доацаш, дий, ФадимаӀ яхаш, ший из ший дега мел еза а, шийна мел из боча а хьахайт цо цу дешашца. ХӀанз тахан лекхача ашарашка хьежача, мел гаьна ба царех укхунна чулоацам, беций? Гаьна ба. Мотт дикка ца ховчар, мотт дикка ца Ӏомабаьчар, гӀалгӀай меттала дикка жимо долаш дола дувцараш, стихаш шоай хана Ӏомаяь йоацаш, наха из илли дӀаала аьнна уж эттача, цар багара хьадоагӀаш дола дешаш гӀалат долаш хул. БӀаргагуш-м хул, хул? БӀаргагуш хул. Из мотт астагӀа боаккхаш. АстагӀа боаккхаш, чӀоагӀа яхаш. ХӀа. Ер кӀанти илли да. Тоха, кӀанти, тоха цӀагӀа, дӀадовзийта ара цӀагӀа, вай леладда боацаш бала, вайга деррига дуне хьог. Вай турпала илли ала, сарпал яб-кх дӀайха дог. ХӀа-хӀай, кӀанти, вӀаший дезаш, буъ-ба вай дунен безам, гой, маьженаш я вай чона, бӀаргаш лампаш санна дог, уйлаш масса дегаш къона, сарпал яб-кх дӀайха дог. ДагӀаргда вай бийсан дийнахьа, бий Ӏотохаш, тохаш ког, вай веннар а вергва дийна, сарпал яб-кх дӀайха дог. Мел вӀаши яр гӀалгӀайх. ГӀалгӀайх чӀоагӀа вӀаши. Ше ваа вар из. Цун мугӀарера бараш баа бар иштта кегий нах, иштта кӀантий. ДӀабахачарех, хургболчарех, боацачарех аьнна дешаш-м дац цун уж лайла. Ший бовзаш, шийна гонахьа хиннаш болаш болча КӀантех цо из аьлча санна хет сона. Цу заман кегий нах ба ма барий уж иштта. ЧӀоагӀа хало лайна нах ма барий уж. Казахстане, цун биографи вайна йовзаш ма йий, мел хало тӀакхаьча, да-нана доацаш, сискал яккха ше балха ваха везаш хилча, сайран школе дӀа а ваха, дийша а дийша. Эггара хьалха гӀалгӀай литературни институт яьккха, из гӀалгӀаша СибрегӀа бихьача наькъах из роман яздаь волаш вола къонах, цун гонахьа цу хана хинна болаш бола нах, уж-м духхьал аьшка хьастамех беча санна нах бар. Цар цӀераш-м духхьал дошо алапаца язъяь хила езаш яр вай. Духхьал Ӏобаха, хало лайна цӀабаьхка боацаш, дийша а дийша, вай масса йолча оагӀорахьа литература, истори хьалаоттадеш, дегӀадоаладеш, мотт дийна беш хинна болаш бола къонахий сарпал яккхаш. Деррига хьаькъал. Хьаькъал, денал. Денал, хьаькъал ца хуле, денал хургдац. Из берригаш говзал хилар беций, берригаш хьехам. Пайдана дац, денал ца хуле, яхь ца хуле. Яхь йолаш хиннай цар. Хьаькъалеи, хьехамеи, болча беса хьокхаме аргдар-кх аз. Да. Укхун дувцарех, вешта, укхун мел йолча литературни жанрех Ӏаббасе хьакхе яхаш яр. Хаза йиш я хӀара денна, эздий воацар саг вац яхаш. Наха сий деш хьаьнал цӀена Ӏаббас хиннав юрта вахаш. Ваьхав тайна, дов-шов доацаш, дик-дикагӀдар лоаттадеш шуна, цкъа шоай коа тӀа дага доацаш, хьакхабарга яйнай цунна. БӀеха ирча хиннай хьакха, гӀийла хиннай цох къахеташ. Из ший цӀагӀа чу а яьккха, лувча яьй цо сапа хьекхаш. ТӀаккха хьаьша магӀа яьккха, даар-малар деннад шортта. Муш, коартол иштта маькхаш, кхыметтел мерза торт. Хьаьстай хьакха. Доаккхаш илли, вокхо шедар дуъ мотт хьаккхий, тӀаккха кӀаьда мотт а билле, Ӏайжийт Ӏаббаса хьакха. Ӏуйрра цӀен-да сомаваьлча, йоацаш хьакха, лоацца аьлча, керда мотт цо лехаб шийна, керчаш яьллай из хоттийла. Фуд вай укхаза белгалдаккха? Хьакха массаза хиннай хьакха, дика дар-кх из кхетадоре, хьакхарчах вай лоралоре. Ер хоза хьокхам ба, беций? Хьокхам хоза ба. ХӀанз гӀулакх леладе деза. МагӀа ваккхар малав из, эгӀа ваккха везар малав. МоллагӀа а Ӏайха деш дола гӀулакх хӀана ду, хӀанз гӀулакх леладу, хӀанз хьоашалгӀа леладу. Из Ӏомадеш я-кх из, да-кх уж мугӀараш. ТӀехьара ше хӀама аьннадий цо чудерзадеча. Хоадам хоза баьб? Хоадам хоза баьб. Хьакхарах. Хьакхарча магӀа ма яха, юстара вала, шоаш йолча йита, йита. Иштта тоалургьяц. Мел хьожа цӀене воларах цӀенлургьяц. ЦӀенлургьяц, мел чӀоагӀа Ӏа торт юаяь яле а, чай молдаь дале а, шоай коладийла мара уж совцаргьяц. Колд. Цар цӀа да, цӀа да, цар белгало я из. Радимхан, хӀанз хьона СаӀида дукхагӀа, малагӀа роман дале, вешта стихаш яле, хьона дега чу десса, цунах йоккхо еш, хьона накъадоалаш, балха, така, яхача метте, малагӀаш белгалдоахадар? СаӀида аз аьннача тайпара лела, цхьаккха теркам боацаш, дита йиш йолаш, зӀамига доккха, цхьаккха йоазув да аьнна хетац. Бакъдар аьлча, се хьехархо хиларга хьежжа, хӀанз кхувш боагӀачарна, иштта мара яха роман. Аз чӀоагӀа теркам тӀа а бохийташ, деш аз, деша дешийт берашка. Тохкам бу аз. ХӀана аьлча, из берд турпалхо боча Ӏомаваь. Даь-дас боча Ӏомаваь кӀаьнк ма вий из. Деша дӀавахачул тӀехьагӀа цига ца а дешаш. Цига ше дӀаваьккхачул тӀехьагӀа, харцахьа, бакъахьа, нийсса никъ боацаш лиълийна. ЦӀавенчул тӀехьагӀа цо даьр. ТӀаккха тахан вай кагирхой деша дӀаболхаш ба, дас-нанас чӀоагӀа гӀа а хьийге, деша оттабе, арахьа саг лелаве атта мичад таханарча заман чу. Духхьал царгара дагабахкам безий, хоам хьабаллалца, цар телефон теха, цар хоам хьабаллалца сатем мичаб наьна, даь. Иштта укх халача хана шоаш деша дӀадахийтача, берд хиле цӀи ма дуллаш, берда болар хьа ма эцалаш яхаш, из берд хьаийце, цунца из хьехам бу аз. ТӀаккха Зайп, зӀамига кхувш йоагӀаш йоӀ ма йий из, из берд везаваларах мел чӀоагӀа ший даьна а, шийна а цатоам бу цо, гаргарча наха а. Иштта кӀеззига сабаре хилалаш, кертаца уйла еш хилалаш. Эх, ма лелаш. Дего фуннагӀа яхе а, кертаца уйла елаш. Хьаькъалах тувлавергволча безамах лоралелаш. Оаш боаккхаш бола гӀа са даьна, вешийна, нанна, сона, тӀехьа тӀайоагӀача са тӀехьенна а мишта бусалба, мишта духьалбоагӀаргба, мишта хургда хьогӀ из аьле, уйла еш делаш. Деша даха дале а, балха даха дале а, цу сахьте долаш аьлча, доацаш аьлча, гӀалгӀай йоӀах аьнна долаш дола хӀама сиха дӀа ма йодий из цӀи. Иштта лорале из йоах. Хьехам лорале, ер дича ер хургда шоана. Иштта мара чаккхе хургьяц шоана, е никъ лелабаьча наькъа яхаш. Иштта из хьехам ба цо вайна хьабер, из айса кхетадеш тайпара, цу тӀехьа тӀайоагӀача вай тӀехьенна из дӀахьеха гӀерт со. Из Ӏа Ӏаламате нийсъе хоза кхетаду хьона, доагӀача тайпара. Из цар лартӀа дӀаэце, царех нах хургба хьона. Юххьанца аз аьлар-кх, чӀоагӀа кӀоарга Ӏилма да литература. Литература Ӏилма да. Из архитекторо гӀалаш хьалйой, цо гӀишлош йой, саг хьакхеваре, сакхетам лакхбаре, из литература да. Литературо кхеву саг. Книжка я хӀама. Книжка я хӀама. Даьла раьза хилва хьона, Радимхан. Таханара вай вӀашагӀкхетар чакхдоалаш, аз дег тӀара баркал йоах хьона. Ӏа беш бар хала болх ба. Сона къаьгга боча хет шо, гӀалгӀай мотт хьехаш дола хьехархой. ХӀаьта шоана, тха хьамсараш, баркал йоах аз тхога ладувгӀарах. ТӀехьа тӀайоагӀача хана вӀашагӀкхетаргда вай. Ӏадика хийла шун.